ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗ ꯑꯣꯐ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ, ꯕꯣꯁꯦꯝꯅ ꯂꯧꯕ High School Leaving Certificate Examination 2022ꯒꯤ ꯔꯤꯖꯜꯠꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯔꯦꯡꯛ 25 ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯠ ꯃꯉꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ 8th ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯗ ꯁꯕꯤꯔꯥ Begum, daughter of Janab Khan and Nurjahan Begum of Golapati, Nirmala Bus School, Imphal. 21st ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯁꯨꯍꯥꯅꯤ ꯔꯍꯃꯥꯟ, daughter of ꯁꯥꯐꯤꯀꯨꯔ ꯔꯍꯃꯥꯟ and ꯁꯝꯁꯥꯗ of Lilong Catholic School, Kanchipur. 21st ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯝ ꯍꯁꯤꯅꯥ, daughter of ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯝ ꯍꯁꯟ and ꯕꯔꯤꯖꯥꯟ Begum of Yairipok, Antarctic English School, Yairipok. 25th ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯝ ꯑꯟꯖꯨꯝ, daughter of MD Mubarak Ali and Akbari Jahan of Yairipok, Antarctic English School, Yairipok. 25th ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯁꯥꯏꯈ ꯃꯥꯁꯨꯗ ꯑꯍꯃꯗ, son of Maner Khan and Farida of Khetrigao, Hafiz Brighter Academy, Khetrigao. Congratulations, all of you. Best of luck in your future life. Be the shining stars of Pangal community.